Televidente, un felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser inmenso pa nos bolbe drenta den boso kas. Danki pa e oportunidat di kompartí ku nos i laga nos espasio pa kompartí ku bosan temanan di masha interes ku nos tin i kuminsá ku tin hopi hende ku ku ta deseá di mas informashon tokante diferente asuntu ku ta regardá nos komunidat. Mi tin huntu ku mi un poster ku ta kòrda mi ku ku dia 20 awor djasabra tin e tremendo evento kultural Shen Aña Un Famia. Manera nos a papia siman pasá durante di e misa ku a tuma lugá ayera na misa di Santa Famia lo mester a Conclui cu benta di carchi paso manera nos a papia no no ta un show comercial ta simplemente un evento un fundraising pa recauda fondo pa mantencion di misa. Esaki ta e bunita poster cu nos a haya di nos amigo GB Goilo y tambe Harry Munt cu tabata seca nos siman pasa. Pero en todo caso corda cu djasabra di ocho or pa dies or e evento ta tuma lugar tur e otrabandistanan e carchi Ta 30 florin, ainda mi no sa si te dia djawe ainda tin karchi, pero en todo kaso a mi ta haña ke oportunidat di boso a mira un grupo grandi di artistanan reuní, den su mayoria otrabandista, si no ta tur, pa i di bes pa koperá ku e mantenshon di misa di Santa Famia ku ta un edifisio asina balioso pa nos herensia kultural pa loke ta trata arkitektura. I sigur pa e reunion ku kada bia sa tuma lugá di e komunidat katóliko di otro banda i di otro lugánan, pasobra manera nos a bisa di hende di hopi bario ta bini misa di Santa Famia, tin manera un un kos speshal ku hendenan ta gusta bin misa di Santa Famia. Awe, manera nos a bisa for di djaweps, siman pasá nos invitado señor Franklin Hanse. Señor Hanse ta konosí den nos komunidat pa su karera no solamente komo hurista, pero tambe komo grifir di nos parlamento pa hopi tempu. El a sirbi na otro islanan tambe. Pero mi ta kòrda ku algun tempu pasá nos a kompartí segmentonan di un programa ku seda a organisá en kuadro di e diferente tareanan i aktividatnan ku seda ta hiba pa lucha kontra di abuso di hende muhé i su famia, i spesialmente e hobensita ku ta un kapítulo ku Nashonnan Uní tambe a pone énfasis e aña aki i aña pasá i den e último tempunan i e moto, e slogan di e aktividat aki ku tabata final di aña pasá tabata no laga niun hende atras. I ora ku nos ta papia di niun hende ta niun hende. Anto riba e mundu aki e asunto di derechonan humano ta un tema ku ta masha kayente, masha kandente i ku tin eventonan tumando lugá den nos region ku ta rekerí di un análisis profundo di e gobièrnunan. Tin bia Nashonnan Uní no tin masha kos pa hasi ku no ta krea reunionnan di konsulta, dikta sierto liñanan di maneho, pero realmente tin violashon, no tin violashon, nos ta teniendo kuenta ku derechonan humano si òf no. Anto hopi biaha den e ehersisio di tareanan gubernamental nos por trapa sierto kosnan inosentemente pa deskonosementu òf simplemente pa nesesidat. Di na tin un ekspreshon ku ta bisa el fin hustifica los medios, ta hopi bia nos ta kometé aktonan ku dado momento por krea un clash ku loke realmente e lucha pa ku derechonan humano ta nifiká. Ta p'esei awe, teniendo kuenta ku tur e último desaroyonan, i muy espesialmente e situashon ku nos tin aktualmente ku Venezuela, sierre di fronteranan, interkambio di produktonan i, entre otro, trafikashon di hende, nos a haña na su lugá pa ekstendé un invitashon na señor Franklin Hanse basá riba su eksperiensia, no solamente riba tereno di lei, pero tambe komo persona ku den e último tempunan tin hopi kontakto ku e asuntu humano aki ku Kòrsou a haña su mes últimamente den un situashon ku mi por bisa den un bon papiamentu fefelu, paso te asta e situashon di e sink di e boto òf E yegada ku morto di algun siudadano venezolano siman pasá a krea un sensashon ku impakto internashonal. Señor Hanse, bonochi, bon biní i masha masha danki pa aseptá nos invitashon. Un plaser. Bonochi, señor Gruber. Un bonochi na bo televidentesnan tambe. I pa mi ta un plaser i un honor di ta den bo programa. Mi ke kuminsá pa nos hasi un análisis, laga nos bisa superfisial, den korto, di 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 e situacion di di derechinan humano pasobra por ehempel hopi biaha nos a papia den e ultimo dianan di refugiado di asilo etcetera etcetera anto mi por comprende cu e ta un tema nobo pa nos a lo menos cu tanto participacion especialmente presencia den e rednan social di hopi comentario anto hopi ciudadano su expresion cu un derecho legitimo di protege su lugar, su, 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 su medio, su, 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 su habitat, ta bisa, no, warda un rato, expresion mas comun ta nos no tin ni pa nos, con nos ta bay comparti. Pero, leu mai loke por ta experiencianan di pasado, loke Venezuela por a nifica pa Corsou of viceversa, pero laga nos mira for di e momentonan aki e situacion, mira for di e aspecto internacional, e e leynan cu ta importante, e acuerdonan, e tratadonan cu kisas por te hasta obliga dado un momento un pais pa duna cobiho na un persona como asilo of como refugio. Cua ta e situacion actual na Corsou? Sí, ta asina aki cu bo ta sali for di e e fenomeno di un refugiado. Un refugiado ta un persona ku pa sierto motibu ta in obligá di bandoná su pais, sea pa motibu di guera, sea pa persekushon polítiko, sea ku un desaster natural di naturalesa ku a tuma lugá, nos a mira resien na San Martin. Tur e kosnan ei ta pone ku e ta ña obligá di bandoná su pais eigenlik kontra su boluntat. Awor, ora e bandoná su pais ke yega un otro pais, e mester tin un un protekshon pa motibu ku tratadonan internashonal ta obligá e pais kaminda bai yega di trata bo komo hende. E refugiado ei e por drenta ku su papelnan, su pasport, mi no sa ku den e purá ku el a sali e por a haña e eventualmente un visum si ta nesesario, pero e ta yega den bo pais anto e ora ei bo tin ku atendé kuné. Awor si e bin sin papel bo ta yam'é nos ta popularmente nos ta bisa un indokumentado. Pero tin den nos pais por ehempel, mi ta kere tur pais na mundu, bo tin dos punto principal oficial caminda hende ta drenta bo pais of sali bo pais, cu ta un haf of un aeropuerto. Pasobra eynan bo tin oficialnan di inmigracion ku ta atendé ku tur hende ku ta drenta òf sali pa mira si bo tin derecho di drenta e pais òf bo tin derecho di sali for di e pais. Awor si bo no pasa via di un di e dos sistemanan ei, bo ta yega por ehèmpel bo ta ba ku un boto na kalke kosta, parti di e kosta di nos pais, bo ta drenta anto bo ta riba e pais, pero e ora ei bo a drenta na un forma ilegal. Anto ora bo drenta asina ei, e pais tin ku atendé ku bo. Pero e pais no por atendé simplemente basá riba un un sintimentu di un minister òf un ámtenar ku kasualmente tin bon bei ese dia ei sí òf nò. Tin reglanan internashonal riba kua bo tin ku atendé ku e persona ei. Bo tin tratado un deklarashon internashonal di United Nations ku tabata fei desnuebe 48. Ku ta eksihí ku ora un hende asina yega serka bo, bo tin ku trat'ele debidamente, bo tin ku kuid'é. Despues a bini tratadonan di derecho humano, despues a bini tratado di kuido di mucha. Tur esakinan ku ta kontené reglanan kon ta trata ku hende ora hende yega bo pais. Tur e tratadonan aki ta tratadonan ku Reino Hulandes, di kua nos ta parti, a ratifiká. Anto asina e a aseptá nan komo reglanan ku ta konta pa nos tambe. E ora ei, bo tini ku e pais su obligashon ta pa si un hende yega seka bo, bo tin ku dun'é por ehèmpel un kuido médiko si e ta malu. Bo ta obligá di sòru p'e haña un kuido médiko pasobra bo no mag segun basá riba e tratadonan di bisa no ta mi asuntu kon ku para kuné keda. No, bo no tin e derecho ei, al kontrario bo ta obligá di dun'é e kuido. Bo ta obligá ku si e drenta pa motibu ku e ta wòrdu persiguí, bo tin ku trat'é di un forma ku bo ta bisa ok bo ta haña asilo den mi pais, bo ta haña e derecho di keda den mi pais, òf bo tin ku bisa ku kon mi ta solushoná su problema, mi tin ku yud'é pa e por sigui bai un otro kaminda ku e ke bai. Tin un prinsipio den e tratadonan ei ku ta papia, segun mi ta un palabra na franses, di non-refoulement. Esei ta nifiká ku bo no mag mand'é bèk su pais. Si el a bin komo refugiado, bo no mag mand'é bèk su pais. Pasobra bo sa muchu bon ku ora e bai bèk e ta ser persiguí, anto e ta kore riesgo pa su bida. Bo tin ku tene kuenta ku esei. Bo tin ku tene kuenta ku, por ehèmpel, Tratado di Derecho di Mucha, ku ta bisa ku un mucha ku sin su mayornan ta den bo pais pa kalke motibu, bo mester kuid'é komo si fuera ta un mucha di bo pais ku ta haña kuido dor di bo instansianan. Kuido médiko, derecho pa bai skol p'e siña i bo tin ku sòru di yud'é pa buska su mayornan pa asina e por reuní bèk ku su mayornan unda ku nan por ta. Ke men di, un ta asina asina bo tin ku bisa no, no ta mi asuntu, no ta mi problema, no, bo ta obligá komo pais desaroyá, foral den e mundu moderno aki, kaminda bo tin e obligashon i bo ta kumpli ku e obligashon pa kuida un hende asina te ora e por para riba su mes pia òf e ta bai un siguiente destinashon kaminda e ta bai. Ya. Si nos ta pone komo ehèmpel, señor Hanze, e suseso resiente di siman pasá, kaminda un boto a yega kosta i algun persona a drenta. Mi por komprendé di loke señor Hanze a kaba di splika ku nan a drenta e ora ei den kondishon di ilegal. Korekto. I nan ta ilegal si akaso ainda nan ta riba tin un trauma ku a keda tras, nan kisa famia òf amigunan òf hende ku nan no tabata konosé ku a disidí di join e aventura aki i algun di nan a pèrdè bida, lokual sigur ta un situashon traumátiko. Nos a tende te hasta grabashon di hende na yoramentu splika kiko a pasa. Awor kiko ta e prosedura den e kaso aki pasobra nan a drenta di un forma ilegal? Sí, korekto. Bo tin ku sa promé dikon nan a bin bo pais. Nan ta ser persiguí sí òf nò? Si nan ta ser persiguí, anto e bo por establesé esei, nan tin derecho di pidi asilo. Awor, asilo ta un kos ku ta di Reino Hulandes, ke men di den kontakto ku Reino bo mester tin un areglo kon bo ta atendé verder ku e persona ei, ku bo ta dun'é e pèrmit p'e keda den bo pais, òf bo tin ku prosesá sierto sirkunstansia pa e por sigui bai otro kaminda, kaminda e ta haña ku e ta mas mihó, e ta mas kómodo. Tur eseinan bo tin bo obligashon di atendé kuné. I mientrastantu ke ta den riba bo pais, bo mester sòru pa e haña kuido manera debe merese. E tin ku, bo tin ku sòru pa e haña kos di kome, bo tin ku sòru pa e haña kuido di un hogar pa e por keda, bo tin ku dun'el su kuido médiko si ta nesesario. Ke men di, mientrastantu e ta riba bo tereno, bo tin obligashon di sòru pa e keda na bida i keda debidamente na bida. Djei bo ta wak. Kiko bo por palabrá ku famianan òf ku kualke instansia ofisial, bo konsulado, bo embahada, ku eseinan? Kiko ta e proseso di mas mihó pa atendé e ora ei mas aleu ku un hende asina? Anto un hende asina e ora ei e por bisa bo, Bo sa, mi a pensa ei bon, mi ke bai bèk mi pais tòg. Òf mi ke pidi asilo aki, mi ke keda akinan, òf yuda mi pa mi yega un otro pais. Tur esei ta bo obligashon komo pais pa yud'é den tur e esfuersonan ei. Ya. Tin un, mi por mir'é ku por ehèmpel ora ku tin un situashon di guera òf un revolushon òf un situashon di hamber, E por krea nesesidat di sali for di bo lugá. Sin embargo, e situashon ku bo ta, bo no ta mas den bo zona di konfòrt, pasobra bo no por yega na e produktonan ku habitualmente bo tabata yega. Segun loke nos tin entendí na Venezuela, tur e situashon ku nan ta pasando aden awor aki, ku no tin remedi, no tin diferente produkto, a lo ménos ku e fasilidat ku ántes tabata e kaso. Anto un persona ta bisa, Bo sa kiko, mi ke sigui den e kos aki, mi ke sigui. Ántes mi tabata bai supermarket i mi tabata kumpra loke mi tin mester. Awor aki mi tin ku bai for di nuebe or di mainta para den un rei pa banda di un or mi por wak ki mi por haña. Segun loke nos a komprondé, no? Awor, tin otro mekanismo via di un di un di un makuto ku gobièrnu ta otorgá, tur eseinan ta pone ku kisas tin hende ta bisa, bo sa, no ta esei ta e stilo di bida ku mi ke. Ami ta bai otro un kaminda unda mi por mi por biba un tiki mas trankil. Esei tambe ta un opshon válido pa otorgá e persona aki un un asilo òf un un kategoria di refugiado? E ta difísil pa bisa pasobra unda bo ta hala e liña presis. Te mende ta kada un kaso bo tin ku wak riba su mes pa bo sa sigur e persona aki e tin derecho di haña e asilo. E derecho di pidi asilo ta un derecho fundamental humano. Den Tratado di Derecho Humano nan a subrayá ku e derecho di pidi asilo ta un derecho humano ku bo mester otorgá na un hende. Bo tin ku dun'é oportunidat pa pidié. Ora e pidié bo ta wak su kaso konkreto pa bo sa sigur ku e petishon aki ta un petishon real ku lo mi tin ku dun'é asilo si òf nò. Anto e ta difísil, bo no por trek un liña general riba dje pasobra kada un kaso ta diferente. Por ehèmpel, si un hende ku ta den e poder pa paga un ticket bin Kòrsou for di kualke pais, e tin su pasport, si e mester un visum, e tin su visum, e ta liber pa drenta Kòrsou pa un sierto periodo. Ke men esei riba su mes ta posibel. E fèrfelu ta bira ora e ke drenta anto e no tin intenshon di bai bèk su lugá mas, ni e no sa kuantu tempu e ta keda den bo pais. Anto einan e ora ei ta bira un situashon kaminda komo pais bo tin ku atendé kuné pa bo sa kiko ta bai bira su status definitivo den bo pais. Tabata tini, ta masha interesante un ehèmpel ku tabata tin despues di Segunda Guera Mundial den Europa ku nan a traha un tratado di refugiadonan pa motibu ku manera nos sa ta tin masha hopi kampamentu den Europa ku Alemania a traha den kua nan tabata kue hendenan for diferente pais manda nan por ehèmpel for Hulanda manda nan den un kampamentu na Polonia. Di Polonia kampamentu na Fransia, di Fransia na Alemania ku tur eseinan. Anto ora guera kaba, e hendenan ei no tabata sa unda nan kue, unda nan tin ku bai. Pasobra nan no sa ku nan ta yega nan pais bèk, nan no sa ku den nan pais nan kas t'ei ainda. Anto e ora e tratado a obligá kada un di e paisnan ei ku e hendenan ku t'ei den nan ka sali liber, Nan a ser obligá di tuma nan, duna nan lugá i keda, duna nan lugá kuido den tur sorti sentido i duna nan asta trabou si nan tabata kier a traha. Asina nan a solushoná e problema ei e tempu ei. Pero e ta keda si basá riba tur e otro tratadonan ku bo ta obligá di atendé na un manera humano ku tur hende ku yega bo pais, sea den ki forma ku nan yega, legal òf ilegal, Bo tin ku duna nan un kuido humano den tur sentido di palabra. I kada kaso bo tin ku wak riba su mes pa bo sa ku e persona aki el a hui pasobra hustisia ta persiguié si òf nò. Anto hustisia ta persiguiende basá riba rason si òf nò. Tur eseinan bo tin ku saka afó si ke kada un hende pa bo sa kiko bo tin ku hasi kuné. Ya, ya. Hopi biaha un persona ku ta sali for di su pais pa nesesidat, ya sea inminente, manera señor Hans a bisa, pa motibunan ku ya e situashon bo no por definitivamente keda mas, pa persiguishon òf pa loke sea, òf simplemente tin e otro kaso ku ta bo ta sali pasobra bo ke buska un mihó kalidat di bida. Den ambos kaso tin, manera ya señor Hans a splika, e nesesidat di duna e hendenan aki un atenshon. Sin embargo, e echo ku hende ta sali di un manera inesperá, ta pone ku hopi di nan ta kai den situashonnan no solamente di ilegalidat, papiando for di e reglamentonan di imigrashon, pero ku nan ta kometé aktonan kriminal tambe. Lógikamente un persona ku hamber, ku tin dos yu chikitu, ya sea aki òf aya, ta buska un manera di yuda su famia i no nesesariamente mi ta papiando di kasonan kriminal, por ehèmpel di bai hòrta, di bai kibra, di bai mata un hende, pero purba di haña chèns di komersialisá kosnan di un forma ilegal òf laga nos bai te asta e ekstremo ku por hòrta, por kometé un atrako, etsetera, etsetera. Ki ki reperkushon e e kometementu di aktonan aki por tin den e estatus di e persona? Bon, si en bèrdat si establesé ku el a kometé un akto kriminal, e ora ei hustisia ta persiguié. Ora persiguié, sea ke e ta haña un kastigo di prizòn, e tin ku bai será den e prizòn e ora ei den nos pais, te ora e kabe sinta su kastigo. Awor generalmente Bo tin dos manera tambe ku bo ta atendé ku un hende asina, durante di su kastigu, bo ta wak si bo por logra mand'é bèk su pais pa e sigui ku su parti di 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 kastigu ku el a haña, ku e por sinta ayanan, òf su kastigu e ta sintié kompleto akinan, pero den un kaso asina e ora e pais aki ta mand'é bèk su pais di orígen sí, komo ku el a kometé un krímen akinan i ora bo no ta. E ta bira un persona indeseá e ora ei den bo pais. Ya, ya, ya. Ke men e ta pèrdè e derecho. E ta pèrdè e e derecho, e e tur loke e por a logra na un manera honesto, e ta pèrdè e chèns ei. Ya. Tin hende, señor Hanse, ku ta buska un manera di tanto djaki komo djaya. Pasobra atrobe mi ta bisa, no? Pa un matrimonio mester di dos hende, pa bo balia mester di dos hende. Hopi biaha pa sierto aktividatnan, pa sierto kosnan ku ta sosodé, Mester di dos hende, anto of dos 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 instancia te hasta dos partido, ate palabra ei. Tin bia nos a papia di ilegalnan, nos ta papia di trahadónan ilegalnan, anto e perseguishon hopi bia ta bai tras di e trahadónan ilegal, pero no riba esun ku ta duna trabou. Anto mesun kos hopi hende tras di e kortina ku mi ke yuda humanamente hende ku ta biniendo pasobra nan no tin pariba ni pabou na su lugá, Mi tin un trabou pa nan i lo gana un trabou, ta un abuso a bin resultá den e kaso di e trago meisjes ku tantu tantu a ser nombrá, pero tambe riba diferente otro tereno nos a komprondé ku tin aktonan di di duna nan un un dak den un den un garashi aya banda djis pa nan hasi un trabou kontra un pago ku no ta no ta hustu. Den e kaso aki. Ki nos legislashon ta bisa? Ki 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 nos leinan ta bisa? Sí. Bo tin dos kos. Unu, bo ta bo por ser persiguí komo doño di trabou ora bo tuma hende ku bo sa muchu bon ku nan ta ilegal den e pais, anto bo ta tuma nan pa traha pa bo. Bo ta haña un un komo ta mehor si un bute, un multa pa motibu ku lei ta prohibí bo di tuma hende den servisio ku ta ilegal. Ke bende esei zo en zo nan lo trata ku bo dje forma ei. Bo tin un otro kos mas tambe ku ta sosodé, anto esei na Hulanda nan a saka afó ku hopi hende ku drenta ilegal, tantu hòmber komo hende muhé, nan ta obligá nan di hasi prostitushon. Anto bou di e nòmber di mi ta duna bo lugá pa keda, mi ta sòru pa polis no haña sa ku bo t'ei, pero mi ta obligá bo di drenta prostitushon pa mi benefisio. Anto esei tambe nan a saka poko kaso afó último aki na Hulanda, kaminda nan a mira ku tin hende ayanan ta eksplotá tantu hende hòmber komo hende muhé i komo mucha pa drenta prostitushon pasobra Zogenaamd, na modo di papia, mi ta cuida bo pa polis no haña sa. Pero, e hende ei cu bo ta explota, e na su turno tin miedo di rebeldia of haci algo, pasobra e tin miedo cu bo ta bay bisa polis cu e ta ei ilegalmente. Exactamente. Ke men di, e ta un cos caminda cu cua banda cu bo bira, bo ta den perta, como e e e refugiado, esun cu a huy, whatever. Si, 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 si. Ke men di, tur esey gobierno ta wak tambe pa. No tuma lugá den bo pais ku hendenan ka drenta na un manera ilegal i ku ta ser eksplotá riba tereno di trabou. Tin lei ku ta bisa komo doño trabou lo bo haña multa hopi grandi, hopi serio si bo empleá hende ku bo sa muchu bon nan ta ilegal. Ya, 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 ya. Un dje cosa importante shonan ku atrobe ami ta bisa, mi ta un persona masha solidario i sin duda mi tin un preokupashon grandi pa tur loke ta tumando lugá na e momentonan aki pasobra no solamente e ehèmpel di esnan ku a pèrdè nan bida di un manera masha tristu mes, pero hende ku ku en bèrdat ta bibando den sirkunstansianan masha tristu, mucha chikitonan ku su mayornan mester a spat paso tata mester bai buska un mihó futuro otro un kaminda, pasobra no ta na Kòrsou so nan ta biniendo, rònt mundo awendia tin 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 kantidat di di inmigrantenan for di Venezuela, hende di otro paisnan ku dado momento a biba Venezuela algun tempu pasá i nan a disidí di sali for Venezuela ya sea pa nan pais di orígen òf te asta pa otro paisnan ku tambe kisá por garantisá nan un status un tiki mas konfortabel pa biba. Pero no tin duda ku e kaso di Kòrsou ta un kaso atípiko pasobra Kòrsou en bèrdat, manera hopi hende ta bisa, tin sierto limitashonnan di skol, di servisio médiko, di kas. Anto ora ku un hende ta lanta i ta protestá i ta bisa karamba pero kon nos por si nos tin ku atendé e situashon. Ami ta mira el masha ophetivo, plis no tuma mi na malu niun hende, simplemente mi ta analisando e situashon stret obhetivamente pasobra si e asunto mester wòrdu kanalisá di akuerdo ku loke lei ta preskribí, tin kosnan ku mester tuma lugá i mester kumpli ku tur e tratadonan ku señor Hansen ta bisa. Awor mi no sa te na unda na Kòrsou nos ta atendé e kosnan di akuerdo ku e tratadonan. Dikon? Pasobra mi tin eksperensianan, por ehèmpel, m'a presensiá un biaha un insidente ku un un diplomátiko, un kònsul na aeropuerto, kaminda e kònsul a hasi referensia na e Tratado di Viena, kaminda Reino tambe ta forma parti di dje, ku ta regardá diferente status pa un diplomátiko i pa un kònsul den un pais, i e persona di imigrashon a bis'el, Esei ta na bo lugá, kina bo ta na Kòrsou, i na Kòrsou bo ta hasié manera ami ta bisa. Anto ora ku bo ta tende un funsionario di imigrashon papia den e direkshon ei bo ta bisa na kua skol e persona aki a bai. Tin algu robes ei. E persona sa su trabou paso e no por ekspresá e kos ei no solamente pa un kuestion di rèspèt sino ku simplemente e no tin rason. No, basá riba regla e no tin rason. Eksaktamente. Anto kisas den e sirkunstansianan ku no ta biba ku nos ta bibando aktualmente mi no sa si realmente nos tur den e komunidat aki ta konsiente di loke di loke nos tin nos dilanti i por lo tanto tanto den resguardo di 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 pais Kòrsou su su medio di bida pasobra si nos ta mira kuantu hende ta emigrando por ehèmpel pa Spaña di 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 tur e lugarnan rondó masha hopi barku tambe ta yega kargá ku sentenares di inmigrante. Sí, for di Afrika tambe bo mira kon nan ta Manera un wals ta pasa riba Europa bai ariba. Sí, sí, sí. Tur eseinan ta kosnan ku mester atendé. Sí, anto e punto, e liña ku mi ke papia di dje ta ku dado momento den e resguardo di nos pais, pa nos pais no kai den un situashon di abismo, pasobra si mi tin un boto i mi ke hiba tur hende otro un kanto di riu, pero si nos tur ta bai sink, E ora ei mihó nos no ta bai, pasobra no e boto no por karga nos tur. Anto esei kisas tambe ta loke nos tin ku mira te na unda Kòrsou pa yuda. Señor Hansen, nos tin ku hasi un pausa pa esnan ku ta hasi nos programa posibel. Ora ku nos bini bèk, mi ke pa nos evaluá un tiki e pide i te na unda nos nos por te na unda nos por karga i kiko ta e opshonnan ku nos tin. Nos a kumpli ku algun mensahe i djis nos ta kontinuá ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Centrum Supermarket ta sinónimo di freskura. Ora nos papia di salú, mester para ketu den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahay i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis, bin wak bo mes, esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mi shon. Motivonan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agensia Funeraria Señorial. Profesionalismo i rèspèt. Señora nos a bek ku base nos programa na nomber di Auto City den Kurason di Saliña. No lo olbida ku Auto City ta reuní e mihó markanan internashonalmente famoso bou di e mesun dak pa loke ta trata auto. Si a yega e momento ku bo mester kumpra un auto, si a yega e momento ku bo mester kambia bo auto, Manera mi ta bisa bo semper, no tuma niun desishon promé ku bo bishitá Auto City pasobra mi ta sigur ku bo ta bai haña e deal adekuá pa e auto adekuá. Auto City den kurason di Saliña. Na nòmber tambe di Centrum Supermarket, e mihó opshon pa hasi kompras den e mihó ambiente, un ambiente dushi, agradabel, pero ademas e preisnan mas kumbeniente i produktonan di kalidat i fresku pasobra nos ta trese produktonan for di Sur Amerika, di Centro America, di, di, di Norte America y di Europa, paso buscando e, e mihor calidad, e mihor frescura, e mihor referencia di prijs, nos ta trece e producto cu bo ke pa e eh, beneficio di, di nos alimentacion. Na nomber tambe di El Señorial, un organisacion cu mas di 30 aña dunando servicio na nos comunidad den momentonan cu dificilmente Bo por atendé e kosnan ku klaridat, pasobra e doló tin biaha no ta permití bo hasi loke bo tin ku hasi. Ta p'esei laga tur kos den man di un organisashon ku tin tur e konosementu i tur e eksperensia nesesario pa duna bo e servisio ku profeshonalismo i rèspèt. Agensia Funeraria El Señorial. Ademas, prepará bo kosnan na tempu por si akaso algo sosodé di un manera inesperá, e no tuma bo di sorpresa. I na nomber tambe di Sambil pasobra tur ora ta un bon ora pa chill den Sambil. Sambil tin un itinerario di aktividatnan, un kalendario di aktividatnan prepará spesialmente pa tur, pa henter famia. Nos tin eventonan p'e muchanan, nos tin eventonan p'e hende grandi i kòrda ku awor ku temporada di karnaval ta den kurpa, nos tambe a prepará un kantidat inmenso tantu pa luna di yanüari komo luna di febrüari pa asina nos join tambe e temporada di karnaval ku e ambiente dushi di Sambil. Nos ta conversando cu señor Franklin Hanse. Den e prome segmento nos a trata un tiki di e parti humano den e situacion cu nos ta bibando, e parti huridico, e parti legal cu nos como pais tin, pero cu tambe cada ciudadano cu ta drenta Corsou tambe mester cumpli cune. Nos a laga un interrogante promé ku e break komersial di kiko realmente te na unda nos tin ku kumpli ku e tratadonan siendo ku nos tin limitashon. Kòrsou komo un pais chikitu tin problema di skol, tin problema di kas, tin en fin. Anto kisas nos por yuda un hende un ratu, nos por yuda dos, pero te na unda nos tin realmente ku duna kumplimentu na algu si mi no tin sufisiente. Pasobra si mi tin un barco chikitu mi ta obliga di transporta hende djaki pa aya, pero e cantidad di hende ta masha hopi y nan no ta drenta, e barco ta bay sink, anto mi ke yuda pero no ta bay yuda ni ami ni nan. Anto te na unda señor Hanse nos por of unda e balansa y ken por aplica e balansa con nos por duna e man humanitario cu nos ta obliga di acuerdo cu tur e tratadonan di duna, pero siendo cu e no ta Hiba mi lugá tampoko den un krísis. Sí. Bo tin ku kue komo un liña general loke bo ta loke bo kapasidat komo pais ta duna ku bo ta trata bo mes hendenan. Te men di si bo por duna bo mes hendenan un kas, un bibienda simpel pa nan por biba den. Bo tin ku hasiele pa e hende ku drenta bo pais ei tambe por tin e mesun mínimo nivel di kuido asina ei. E kuido ku bo ta duna di kuido médiko na bo hendenan, e kuido ei bo mester por duna un hende ku ta drenta bo pais tambe. Bo bo no ta obligá di bai dun'é mas ku esei, pasobra e ora ei e mas ei ta surpasá bo kapasidat. Kimen bo ta kapa bo kapasidat ku bo ta duna bo mes hendenan, esei bo tin ku duna na e hende ku drenta bo pais tambe e ora ei. Anto asina ei bo ta kumpli ku e reglanan di e tratadonan. Klaro awor, nos ta den un Reino Hulandes, kimen di nos tin un espasio ku generalmente otro paisnan no tin, ku den nos Reino Hulandes nos por palabrá sierto kosnan ku kaminda e kapasidat di Kòrsou no ta duna mas, kon nos por hasiel wèl den Reino Hulandes e ora ei? Anto ora nos por parti e problema ku nos tin, nos por partiel riba mas pais. Awor den e kaso aki kaminda refugiadonan hopi bia for di Venezuela ta bini, e ta afektá tantu Kòrsou pero tambe Ruba i tambe Boneiru. Ke men di di e banda mi ta kere bo por haña mashá ayudo mas pasobra nan tambe ta sinta ku nan limitashon di kapasidat. Kaminda ta yega un momento ku pa nan tambe no por mas. Anto e ora ei bo ta keda ku kiko bo ta hasi ora ei? Kon Hulanda komo e di kuater partido den Reino ta koperá ku bo? Anto di e forma ei bo ta solushoná e problema ei. Ya, ya. Tin un, tin un fenomeno den, den rònt mundu ku nos komo hende, independientemente ku tin lei, regla, akuerdo, tratado, Nos ta actua como hende y, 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 y no, no, no tin duda cu den e ultimo temponan tin cosnan cu kisa tin su origen den e problema aki y te hecho por ehempel cu e migracion di hende a, a bira mas, mas, mas frecuente, mas grandi y a crea por ehempel e problema na Boneiru cu lamentablemente un polis a wordo asesina di un manera cruel pa algun venezolano. Nos a kuminsá haña un fenómeno di prostitushon ku a bolbe lanta kabes, ku kisas ántes tabata señalá otro nashonalidat ku tambe tabata frekuentá e tipo di aktividatnan aki, awor aki tambe atrobe el a bolbe lanta kabes. Anto ta problemanan sosial ku Kòrsou tin ku karga debí na sirkunstansianan di nos bisiña. Pero ta un problema ku rònt mundu ta tuma lugá. Awor, hopi biaha bo ke atministrá e problema di akuerdo ku lei, pero Como hende semper ta crea un rechazo y e rechazo kisas no necesariamente ta bin di autoridadnan so pero ta bin di hende y ta bin cu comentarionan cu ta ta raya den e liña di nepotismo, di discriminacion, no ta tene cuenta cu mucha chikito ta tende comentarionan cu hopi bia ta discriminatorio, ofensivo. E parti aki, kiko ta e recomendacion, señor Hans? Pa e rekomendashon ta ku bo ta traha den e parti di persekushon, bo ta persiguí e hendenan ku tei nan ku ta hasiendo kos robes òf nan ta ilegal. Di otro un banda bo mester tin e balansa. Anto e balansa ta bo departamentonan di desaroyonan sosial i kuido di hende tambe tin un ròl e ora ei den e tur e E forma ku bo ta atendé ku e problema ei. Anto esei ta pone ku e balansa t'ei ku bo ta tene kuenta ku e aspekto humano. Bo no ta tene kuenta so ku e aspekto di persiguí hende, pero alabes, por ehèmpel, si bo tin un mucha kaminda bo ta persiguí su mama, e mucha ei bo ta sòru pa kuid'é òf pa vang e op, pa fangue dor di bo instansianan ku ta atendé ku kosnan sosial i desaroyo sosial. E ora ei bo ta bezig ta kumpliendo debidamente na moda ku bo no ta haña kritiká ku si bo ta bo ta ei pa laga polis so ku hende. No, bo ta tene kuenta tambe ku e situashon sosial ei, humano, kaminda bo ta laga bo otro departamentonan ku ta traha riba e tereno ei tambe atendé ku e hendenan. Pasobra kon ku bai bini, bo no mester krea un situashon dis pa pasobra bo ta persiguí hende, bo ta krea un situashon inhumano pa otro hende ku ta rondó di nan. Ta bo deber di atendé e problema ei tambe ku nan. Tin un punto, señor Hanse, kòrda ku nos ta kombersando ku señor Hanse, e ta penshonado, e ta e ta ambtenaar, e ta funshonario di gobièrnu, por lo tanto mi mester tin mester atendé mi kombersashon riba opinionnan komo siudadano i komo konosedó di lei. Sin embargo, Kisas un tiki bayendo riba e tereno internashonal, resientemente bishita di minister di Asuntonan di Reino, e sierre di frontera. Ami a bisa, i mi ke probechá ku señor Hanse ta aki nan serka nos, ami a bisa un biaha ku e ta komprendibel ku den tur nos akuerdonan, statutonan, den tur nos leinan tin pará ku e, i esei spesialmente masha radikal, un di e puntonan mas krusial despues di dies dies dies, ku e asuntonan internashonal ta kai bou di Hulanda. Reino Hulandes. Di Reino Hulandes, esakto. Anto, por lo tanto, nos no tin masha di bisa ora ku tin un konflikto internashonal. Tin menshoná ku Aruba a tuma sierto desishonnan pa solushoná problema di hende ku a keda pegá, etcetera. Mi no tin e detayenan, ma purba di haña sierto informashon. En todo kaso, Prome Minister a laga òf a laga sa ku e asuntu aki ta un asuntu di Reino i atraves di Reino mester atendé e kos ei. Ma duna un opinion komo siudadano i kisas komo konosedó di e historia bilateral di nos relashonnan Kòrsou ku Venezuela di hopi aña, ku kisas ántes nos ta tin un kontakto mas serkano ku Venezuela. I mi no ta papiando solamente di aspekto diplomátiko ofisial, pero ta tin un kontakto komersial, un kontakto kultural, un kontakto deportivo hopi mas será. I poko poko el a bai pèrdí. Mi ta kere ku si e kontakto ei ku no ta rekerí di e presensia di Hulanda, pasobra pa mi tin un kampionato di di beisbòl Venezuela Kòrsou mi no mester bai puntra Reino salvo algun detaye ku kisá por dependé, por ehèmpel un biaha ku a bin un grupo nan a bin ku avion militar Hulanda mester duna oke. Pero en todo kaso e aktividat komo tal tin nada di aber ku nos relashonnan diplomátiko. Ama bisa. E siman pasá m'a repetí esei, m'a yega Kòrsou promé biaha komo parti di un delegashon kultural. Anto nos a a traha konhuntamente ku un grupo di Kòrsou i a nase un relashon masha bunita mes. Tur e kosnan ei a bai pèrdí. Awor, no ta no ta no ta no ta bèrdat ku kisas Kòrsou komo pais mester traha un tiki mas pa independientemente ku e relashonnan mester sali for djaya, a lo menos insentiva un tiki Reino Hulandes pa drecha e relashonnan i aserká un tiki e relashonnan mas frekuentemente? Sí, sí, e ta e ta un bon punto. Na promé lugá, ban bèk un ratu na e asuntu di Reino Hulandes ta atendé asuntunan eksterior. Si bo no ta tende nos minister president bisa muchu kos riba e tereno ei, Esei ta nifiká ku internamente den e asuntu di prepará kiko ta bai atendé i kon ta bai atendé ku un otro pais, nos minister presidentnan tin nan aporte debidamente. Ta solamente bo no ta mir'é aki afó, pasobra e ta interno pa motibu ku asuntunan eksterior ta reino. Ke men di un minister president no por lanta papia mucho kos riba e tereno ei ni den tal direkshon. Pero mi tin sigur ku debidamente nan ta atendé ku e minister di Asuntunan Eksterior promé ku e minister ei sali bai bisa un kos òf atendé ku Venezuela, Colombia, San Domingo, whatever. Men di e punto ei mi no tin tantu preokupashon p'e. Pasobra segun mi e ta sosodé. Solamente e ta sosodé bisto kaminda nos tur ta mira el'e. Un punto masha prinsipal ku mi a bisa ora i ku bo a bin kuné dilanti, señor Gruber, e asuntu di na un manera riba nivel di organisashonnan, vooral ku organisashonnan deportivo i kultural, ku no mester un asuntu òf riba un nivel diplomátiko te den laria ya entre Gobierno di Reino y Gobierno di Venezuela, pero awor riba nivel di organisacionnan di hende, caminda bo por y lo ta bal la pena sigur fomenta e cooperacion entre e organismonan ey. Anto en berdad si una bes bo tin e tipo di cooperacionnan ey y encuentronan regular, bo ta mira cu e ta yuda hopi caminda bo ta evita. Konflikto òf kosnan di diferensianan di opinion, pasobra bo tin riba un sierto nivel di hende pa hende, organismo pa organismo, bo tin e kontakto, bo tin e koperashon, kaminda un kos ta ser diskutí muchu mas habrí ku otro, kaminda bo por bisa bo opinion trankil, libremente, anto komprendé otro muchu mas mihó. Kaminda un kos no tin mester bira un problema ku te ta bai te riba e nivel di pais pa pais i tampoko den e ámbito diplomátiko, pasobra komo hende bo a komprendé otro kaba. Kaminda e ora ei e kos ei ta ser solushoná, anto e e fraternidat ku tini den e enkuentronan ei ta pone ku bo ta komprendé otro muchu mas mihó i muchu mas lié. I mi ta kere e ta un punto hopi balioso ku sigur mi ta kere despues ku tur e kosnan aki pasa nos mester bisa ok laga nos ban sinta huntu kòmbersá wak kiko trobe nos por pone bek manera antes manera bo ta bisa ei ku nos por tin mas enkuentro ku otro anto no riba e nivel ofisial pero riba e nivel gewoon di organisashon pa organisashon lo e yuda sigur sigur. Ya, ya. Ami tin historianan kaminda te hasta ami no por bisa konflikto paso eigenlijk no ta tin konfliktonan e temponan aya, tur lo kontrario e relashon bilateral ku mi ta kòrda di dje ta esun ku a inisiá kasualmente den e temponan ku mi a kuminsá bishita Kòrsou i tur tabata kosnan bon, tur kos tabata ban wak kon Venezuela por yuda ora ku Shell bai, Venezuela bisa si. Despues ba wak kon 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 esaki. Mi ta korda tempo ku ta tin krisis di awa ku Venezuela mester a manda barkunan ku awa Kòrsou paso e planta a daña. Mi ta korda ku ku Kòrsou tambe di su banda a sòru pa mil i un diligensia den e diferente momentonan krusial. Es desir no ta tin nesesidat di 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 konfliktonan pero e dudanan òf hopi dje kontaktonan ku mi ta korda ku mester a tuma lugá. Hopi di nan tabata sosodé te hasta den un mesa di dominó, paso e relashon entre e kònsulnan, e polítikonan di e tempu ya tantu di nivel insular komo nivel sentral tabata asina será. Mi ta kòrda ku te hasta for di Boneiru tin biaha mi ta tin algun konsulta i via di di e gobièrnu di entonces, gobièrnu sentral, ta tin kombersashonnan paso e tabata un kos fraternal, no? Anto awendia mi a bisa i mi ta repetí ku te hasta mi no sa si den pasado semper nos ta tin e mihó eskoho na Venezuela pa e representashon konsular ku nos ta tin mester na Kòrsou. Paso Kòrsou ta un lugá atípiko. Kòrsou no ta solamente un lugá kaminda bo tin ku duna visa, bo tin ku atendé e señora ku un mucha chikitu a nase, un baby. No. Kòrsou tin puntonan ku hopi bia un kònsul tin ku aktua te hasta komo un sorto di embahador, independientemente ku e embahada ta na Hulanda. Paso ta kosnan ku no por warda, ta kosnan ku mester di un desishon inmediato. Anto e kònsul mester ta un persona ku su pianan riba tera i ku mester dado momento duna un aporte ku ta bira un kontribushon, a lo ménos pa e problemanan no bira mas grandi di loke nan por ta. Sigur, Anto sigur. mi no ta menshoná niun nòmber, mi no ta papiando ni di un époka ni di otro, mi ta papiando di a lo largo di Di for di tempu. aña 83 pa promé bia ku mi a bini Kòrsou te dia djawe. Anto ta tin mihó ku otro. Si. En bèrdat, Si. nos no I por bo ninga. tin tambe, no lubidá di otro un banda, mi ta kere ta bon si nos por a fortifiká den e embahada na Caracas mas presensia di hendenan di Kòrsou. Sigur, sigur. Ku tambe por piki sierto kos Sí. ku no mester bai riba un nivel muchu serio dimas Sí, den sí, sí, laria, kaminda riba e nivel ei so kaba bo por atende hopi kos ku otro, sí, sí, sin sí, ke sí, tin ku sí, sí. bira un kos muchu dificil, mucho formal. Exacto. Mi ta acorda un tempo señor Tito Mendez di Gouveia tabata apunta na Caracas. Mi no sa ken, pero mi sa cu ta tin hende den pasado. Añanan 90 y algo n'ey. Si, si, si. Mi ta kere esey lo contribui sigur na un mehoracion. Si, un miho comprendimiento cu otro. Tur esey ta yuda. Si, si. Den e caso, por ehempel, señor Hanse, pa nos conclui e asunto di fronteranan. Tin diferente opinion. I i i mi ta kere ku akinan mi ta p'esei nos a ta kombersá promé ku e programa ku pa mi invitá un hende ku ta bisa ami ta pensa ku por ta tal kos pasobra nos ami no sa presis kiko por a kondusí na e siere di frontera. Tin asina tantu hipótesis, tin asina tantu opinion. Te hasta un fulano waya ku supuestamente mester a pasa, mi ta kere ku pa pasa un waya no mester sera frontera pasobra tòg e satelitenan ta mira tur kos, ke men ta ta un ko un koi loko sigun mi, pero nunka bo sa no. Pero e asunto di kontrabanda, señor Rhuggenaath a ekspresá den rueda di prensa ayera ku Kòrsou tambe ke papia di pero E asuntu di kontrabanda den nos barkitonan di fruta masha tempu ta un kos konosí. Anto esei por ehèmpel ta un tema importante ku nos mester a diskutí bilateralmente pasobra e ta afektá tur dos banda for di hopi tempu. Anto ta p'esei bo ta di pensamentu tambe señor Hansen ku nos mester aserká e relashonnan un tiki mas mihó? Sigur, sigur, sigur. Anto e relashonnan riba e, no riba e nivel diplomátiko haltu, sino mas bien riba un nivel mas abou, pero kaminda tin entrada tantu na Venezuela i Venezuela pa ku nos, ku tin entrada di ambos banda ku por papia ku otro informal riba hopi kos ku nos por bisa. Tende, den e esfera ei mes nos por solushoná yen kos. I no lubidá kontrabanda entre Venezuela ku Kòrsou i Antias. Ta kos di for di eksistensia di nos paisnan e ta tuma lugar. Exactamente, si, e ta berdad, e ta berdad. Mi a conoce un hende algun tempo pasa cu a bisa mi cu prome biaha cu el a bini Corsou, e ta papiando di añanan sesenta y pico, e ta prome biaha cu el a bini, un persona di basta edad por cierto hoy-en-dia, y el a bisa mi cu e prome biaha cu el a bini el a spanta pasobra ta un amigo a invitele pa e bin Corsou, nan a bin den un barco y fruta, anto ora cu el a yega luego e amigo ta tin dos revolver pa bende, anto mi imagina bo. Ko di añanan sesenta, ke men un kos nobo. Awo mi no ta kere ku nos no ku nos no ta na altura di kuantu ilegalidat por tin. Anto por ta e asunto di di e merkado flotante i ta masha bunita mes, tabata, pasobra te hasta refineria Isla Drechele masha bunita el a bolbe kai den un estado deplorabel. Por ta e mester di un revishon i mi ta kere ku esei m'atende tambe señor Prome Minister bisa. Kisa ya e no ta kumpliendo mas ku e funshon sosial di e komersiante chikitu ku tabata sali fi Venezuela, bende su produktonan akinan, bolbe bai bin. El a bira un industria komersial ku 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 e ta un e ta un e ta un negoshi grandi kaba. I si ta un par di tomati riba otro nos mester pa e turistanan saka potret, mi ta kere ku nos por nos por regl'é i mi no ta bisando bo di niun sirkunstansia ku nos mester laga e barkunan di fruta afó paso e ta un tradishon di hopi aña, pero si mester mi ta kere mester redimensioná e e reglanan di e e kon e kos aki ta funshoná pasobra si e ta bèrdat ku ta un kontribushon grandi e e e ta e ta un e ta kousando un problema serio sigur si nos no e e esun ku ta bisa ku no ta bèrdat no ta no ta hustu ku realidat ami ta kere ku nos tur mester ta konsiente di esei i mester reformulá simplemente den resguardo di e pais caminda nos tur ta biba. Ya, Sí. correcto. Señor Hanse, mi kier agradeci bo inmensamente bo aporte, bo participacion, bo bishita pa nos inicia e siman cu un tema asina importante den e momentonan actual y di antemano nos gratitud na bosnan tambe pa e sintonia. Mi ta spera cu pronto nos por tin contacto atrobe pa papia di cosnan interesante manera semper. Danki, señor Gruber. Ta un placer pa mi, manera mi a bisa den cuminsamentu, y un honor di ta den bo programa y un danki na bo televidentenan tambe cu a tuma e molester di sinta wak e programa y sigui nos conversacion. Sigur sigur. Cualkier sugerencia via email nos por tuma contacto cu otro, cualkier aporte, cualkier inquietud pa nos e adres ta riba pantaya y nos ke invita bo pa mañana atrobe pa nos bolbe topa y bisa otro. Bonochi Corsao. Un feliz anochi.